Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav qhia rau peb hais tias txog lub ntawm no. Lub ntawm no nws yog lub Vista Air uas yog nyob rau hauv Google thiaj muaj, xav puas laj nej mus nrhiav saib puas muaj. Peb yuav mus muab lub ntawm no ua ib lub viv rau hauv peb lub Vista. Lub no yuav xws li lub tim no, lub tim no nws yog mus rau hauv Vista lawm. Lub tim no mus rau Vista, tiam sis lub ntawm no ho tsis yog mus li ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav qhia peb mus download tau. Thaum peb mus download peb xauj hauv xav puas laj, xav puas laj yeej tsis muaj, peb xauj tias Vista Air Wallet. Thaum peb xauj Vista Air Wallet li no yeej tsis muaj lawm. Peb yuav ua li cas? Tsis muaj tsis txhob txhawj, kuv yuav qhia rau peb. Peb mus rau hauv Google, xws li peb mus rau lub Chrome, peb xauj tias Vista Wallet APK. Thaum peb xauj Vista Wallet APK xws li lub ntawm no, peb yuav mus lub tải về. Peb npaj đòi tải về, yog lub ntawm no peb tải về. Thaum peb npaj tải về, ces nws yuav tải về rau hauv peb lub xov tooj ntawm no. Peb mus rau peb lub zauv tim no. Thaum yog peb tải về peb nias lub tải về ntawm no. Thaum peb nias tải về, xws li kuv qhia peb nias tải về sab tom, yus tseem yeej tawm. Thaum peb yuav xav nrhiav ces peb nrhiav li no. Peb mus rau peb lub zauv tsoov saum no, peb mus rau lub hais tias tệ đã tải xuống. Thaum tệ đã tải xuống thaum no nyob ntawm no, peb npawv cài đặt. Thaum peb cài đặt tau peb npawv cài đặt. Peb npawv cài đặt, thaum no yuav tau lawm, peb tau lub Vista Air ví, peb gửi vào ví Vista Air. Kuv yuav qhia rau peb hais tias, thaum peb ua tau lub Vista Air ví lawm, peb cov uas yog tias peb mus hauv Google tsis tau ces peb mus hauv YouTube uas nej saib zaj video kuv tab tom qhia rau nej ces nej nias li no. Thaum uas nej tab tom saib zaj video uas kuv tab tom qhia ces nej nco ntsoov nias rau kab ntawv ntawm no kuj tau. Peb nias kab ntawv los sis peb nias lub tim no, peb npawv li no. Thaum no nws muaj ib qho ntawv tias, kuv tso tus link nyob rau hauv qab no, peb npawv tus link ntawm no, peb nias kiag rau tus link. Thaum uas peb nias rau tus link ces tawm li no ces peb mus rau nram qab, peb mus rau nram qab ntawm no. Peb nco ntsoov peb mus lub hais tias tải về APK, peb npawv. Thaum peb npawv nws muaj lub npe hais tias tải về, ces peb npawv tải về. Ntawm no nws qhia tias bạn có muốn tải lại không, ces koj npawv lub tải xuống. Thaum peb npawv tải xuống, peb xub saum no yeej tau lawm, yog tias peb xav ua fais nws yeej ceev. Thaum ua tau lawm peb xav saib peb kuj npawv peb lub zauv tsoov tim no, peb mus lub hais tias tệ tải xuống. Thaum peb ua li no peb ua tau lawm nyob ntawm no. Yog tias peb ua tau lawm peb xav xa peb cov phooj ywg ces peb mus lub trình quản lý ntawm no. Peb npawv lub trình quản lý, peb mus rau lub APK hauv peb lub xov tooj. Thaum no peb mus rau lub đã cài đặt. Thaum no yeej tau nyob ntawm no, ces peb kuj xa mus rau phooj ywg.